All India Radio Kohima Station nyu nzo nyu tho thisola tiso. Ntso je ya zalo ino siuno kentle jolo dan süküzün shiti. Keritio jolo kan kan tsenda. Nthu nkaza phinyu teju zon Constitution Day ro hubin. Eastern Nagaland ne rekejige Hornbill nga khinra pankalo tsü rani lalo tseo NDPP le thu kahun shibinyo lo temi kanji denzin zo katsin kazo wangkho sale tsikete NPF President Dr. Shirozele Liezietsu le zoshe. Jen 2019 henzio 9 November shejong 26 ne Constituent Assembly of India le India nyu Constitution century kalo tsüle jen 2019 hempfü January shejong 26 ne thezan so tsong November shejong 26 ne India nyu teju zangkashi pankalo zangantsio nthuzong hige hine nkazi kwanzi aphinyu Constitution Day rahubinyo. Constitution Day hiko khipe Samvidhan Diwas tse ko he. Supreme Court nyu ato kilonser Narendra Modi le karahu zon rhiro ka bino lo ale e-court shithe tho hensin bin zang ka shing kachon ko khinche she. Information lo Communication Technology nzon lo tho khipe jokara nyu Judiciary lo litigants tselonra shithe tho hikele nrimbin. Tsüzo ka online nyu India nyu Constitution denzi preamble lo quiz selon renge nyu Parliamentary Affairs kilonser Pralhad Joshi le ndu portal khinche she. Tamindane www.readpreamble.nic.in ka melo kashe shilowa. Eastern Nagaland People's Organization, ENPO dane nyune kahozo keshe state sorikari le nishe dile zeo kazo zano kala kongka Eastern Nagaland dano rekejige Hornbill nga khinrambang kalo tsü rani lalo zeo Nationalist Democratic Progressive Party, NDPP le hishibinyo. Hornbill nga hile national lo international bin metio Naga nyu ha kethe nyu lo kana ka rhun so kehe nga gü tsüle politics zon thame karon sümü tsüge nyu ENPO dano wangkho kawa gü tsü khipe nche shen he ha kethe nyu tsü kemü thenya lo zeo lowa gü le zo sin she. Autonomous region khipe lo ju tsülanra state sorikari le jingzo le sünipe süda sorikari tsüshila so lo ntsoka thatho higele süda sorikari benga binne tse ketheko lowa gele zoni shibinyo. State sorikari le süda pisa santolo mla so tsüge nyu pisa sankuwa thelo njo thenso tho aphino tamida tilomlo keshe tsünye gie Naga nyu le ntsema tse thon samphare la so lo ntsoka tami kanji jo katsin kazo wangkho sole tseo ndu Zunheboto ki Naga People's Front, NPF President Dr. Shirozele Liezietsu le lowa nyu danga zoshe. Kanya tsong lo tami kana ka rhun thenso tho denzin sorikari le thatho theshe kemü tsünye gie teju kemü ka tami ne n state nyu ye kere chong kanye sa kebin NPF President le tsinshe. Ben kashen shiya zelo NPF lowa le bin hen zero aphu ka kanghen rangko zoshe. Naga nyu si de tsong tsinshen ra ben kashen hile atsung pi me then ra lo shari nyu kachong kile lowa mega kala gyo, lowa kacha ki kala gyo, henyo ayi thenso tho le akeme tsüge nyu lowa nyu dano kenyu wa kakhuno tsükholo njo thatho nshing kemü kandi sorikari corruption free government sanrelo zeo NPF Working President Thenu Chole le zoshe. General election to Nagaland Legislative Assembly jen 2026 ben kashen ndon rong kebin shin rangge nyu ndu State Chief Electoral Officer, CEO le Enforcement Department lo agencies danzong kenthono kanji lo kawa jingka ben shen no rangge nyu teju kemü lo nji kemü thon khinam lo keshiko kenthon ketselo. Election Commission of India le thom tse thandon rong kebin shi shitile tseo CEO le tashashe. Tsü zo ka gyo kela ka byon Zhongshan CEO le video conference nzon Deputy Commissioners, District Election Officers, Commissioners of Police Dimapur lo Superintendents of Police aphu zon kenthono. All India Radio Kohima Station nyu jolo den lo bin. Agune News on Air app, AIR News Kohima kako jolo hida nelo wa. Ha kethe tson tha keshen kewa ju tsüle India nyu chire kebin lo ka nü karun technology le sorikari thepe wa kenye o shen shulon ran bin zangalo. Ndu Greater Noida ka UNESCO India Africa Hackathon kehunyu kedalo Jagdeep Dhankhar le zo she. Mahatma Gandhi le Africa zon kehü sü gun kereko kedalo le rechün sin she lo nkazi tha kesha hwengü Vasudhaiv Kutumbakam hile tsongtsin kethani mpao kazi gü zangangü lo kebin ko zo she binyo. Ndu New Delhi ki Union Finance Kilonser Nirmala Sitharaman le state lo Union Territory Finance Kilonser danzo pre-budget kenyun sha kenthono. Hiwang koka Center le Special Assistance for Capital Expenditure nzo katapu thuncho lo Advance Devolution Installments shahu khi keshige nyu state lo Union Territories tani Center cheno she. Union Budget ka thapa ha pe shilolo tse kethe ko anyukune akar chingki pe kilonser ka zo she. Midang kilonser, Deputy Midang kilonser lo Finance kilonser dane kenthong ka bino. Gyokla ka bion Johnson Mokokchung ki Women Resource Center king keshe ka Women Centric Programs lo thatho kechon thezan tile zio Director of Women Resource Development Veloni Sakhre le zo tsantsi she. District le samlo keshun rio thatho dan thinrang kongka department lo watsu mondan chinye kenyong ki huzoka Memorandum of Understanding kethu kezü pangkelo nzon rhiro nrangko Sakhre le zo shibin. Post harvest processing lo value addition denzin hulo kezünyo beneficiaries mi shenre le zo hilo. Ndunu Niuland ki zome kethon workshop on Pradhan Mantri Formalization of Micro Processing Enterprise Scheme le bino. Ha kethe nyu dano wangkho kewa ge son fite tholo lolo tseo Functional Manager Itsato Zimomi le jo atsungpu kezo nyu thu kehun she. Temi mi hemfünfün chele workshop ka bino. Film lo Television Institute of India, FTII le Department of Information lo Public Relations zengkerhon ndu genre kethon screenplay writing denzin zo hilo. Zo hi kelo nyu dane atado ker chinson si de ki film nyu yelon ren tanyang kebin resource person Professor Sudipto Acharya le zo she. Azadi Ka Amrit Mahotsav zengentsiyo FTII le zo hi binzen keshige nyu Joint Director IPR Asanla Imson le chingkano ko zo she lo FTII le IPR zengkerhon si de ki menze zo hi tho rhiron ran ko tsin shibin. Taxi kera nyu dano online app sangkawa thelo lo lotho the kawa tsingki pe district shi re kabin tourist dan aphu tsü shilo tse kethe four wheeler, two wheeler, taxi drivers lo riders, online booking of taxi orientation rhiro wangkhoka Deputy Commissioner Kohima Shanavas C le ndu thu kahun she. All Nagaland Taxi Association, Two Wheelers Association lo Chief Executive Officer of Go Taxi da zangkashao online taxi service kenyu four wheeler tsime lo two wheeler hemfün kejülo laso. Kankhin thyo jolo kong kanzan da. Nthu nkazi aphi nyu taju zon Constitution Day rohubin Eastern Nagaland dano rekejüge Hornbill nga khinra pankalo tsü rani lalo tseo NDPP le thu kahun shibinyo lo temi kanjü denzin zo kachin kazo wangkho sale tse kethe NPF President Dr. Sherozi le leze tsule zo she. Nthu shaklo jolo le hikati.